Labangso jitu mass joining program along ilitum ke belining lo-iklo. Ilitum chinilo kedamtang batai AC, Youth Wing, APHLC. Vangpinon. Rupsing Terang. Mutiram Kuwar, President Adivasi Wing, Korkanthi. Mutiram Kuwar. Jameson Rongpi, Organizing Secretary, Sar-ik Timung, PS, Polling Station, Mahamaya. Hun Teronpi, President, Women Wing, Pakpani Polling Station. Radhika Teronpi, Secretary. Baki khini an abangke, la kisuman an abangke, la arum along ta choklo, lasi la neli amen hangpo, la amen kan ateng pen nanglitum chevang-iknon. APHLC, Sarsing Bey APHLC, Jorsing Bey APHLC, Dorothy Lekthepi APHLC, Hori Bey APHLC, Joy Terang APHLC, Mary Tokbipi, Milibon Singnarpi APHLC. Je duplicate pusi kipupo. Athe nangtum mathanon, je neli din ahut, neli CM mandate pen, neli longle patta kipi 6,76,000 ani. Korkanthi সমষ্টি আজিলৈ পাঁচবাৰমান জইনিং কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। আজি 757। আজি APHLC leader Sanju তেৰণৰ নেতৃত্বত গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়া হয়, ষ্টুডেণ্ট লিডাৰ হয় আৰু APHLC leader আৰু কংগ্ৰেছ আদিবাসী লিডাৰ গোটেইখিনি ত্যাগ কৰি আমাক এই আজি যোগদান কাৰ্যসূচী আজি পাঁচবাৰ হৈছে এই সমষ্টি যোগদান কৰা। ৰাতিপুৱা আমি একেবাৰে এইটো মাটি পট্টা বসবাস কৰা সকলে আগৰ পৰা যিটো আছে, এতিয়াও থাকিব। কাৰণে আমি সৰকাৰী প্ৰক্ৰিয়া আছে না, জৰিয়তে চৰকাৰী মাটি পট্টাবোৰ মৰি এই আমি যোগদান কাৰ্যসূচীটো আজি এই মানে।